Mili moi, posłuchejcie wiersza ô wirusie na dziedzinie, co tyn podciep wszysko porobiōł. Wiersz je napisany po naszymu, naszōm cieszyńskōm rzeczōm. Staszek nieskoro rano sie jakosik dzisiej ôbudziōł, gębę wodōm umył, pośniodoł, a z masztale konia wykludziōł. Trzeba go zaprzyngnōńć do woza, kerym drzewo bydzie woziōł. Ôbiecoł to ôjcowi, przeca już miesiōnc za nim chodziōł. Ale borok chłop w samej koszuli do masztale wlecioł, że na polu je zima, dziepro sie dozwiedzioł. Kiej mu lōd po rynkach przeszoł, gęba szczyrwieniała, ale kruca, miało być jaro, baba w głosie wyczytała. Kōń już stoi przi wozie. Staszek ciepłōm jaklę ôblyko, w nosie jakosik go krynci, roz po drugi, a trzeci furt kicho. Ujec go pocieszo, bo to ni ma na wodã. Staszku, uwidzisz, dzisio nawszczywimy u Szczyrby gospodã. Tuż pojechali po to drzewo do Kaczyc, do lasa, ale Staszek mo rymę jak pierōn, a snopel aż do pasa. Smarko, kicho, sznuptychla już je mokro, wirusa isto chyciōł, ledwa żywy sie do chałupy na spadek wieczōr jakosik wrōciōł. Jak wlōz do dwiyrzi, to sie na niego baba szpatnie podziwała, bo wiedziała, że na dziedzinie je wirus. Z gazety to kańsik wyczytała. Kozała se mu legnōńć, cebulę na flostry pokroła, przi legierze ich poukłodała, na dłaszce dookoła. Lepszy sie już Staszkowi dycho, w nosie cebula fest wierci, gaździno naloła wrzawego mlyka do gorka, do trzi sztwierci, do tego miodu kidła, a trzi ząbki knoblocha wciepała, taki lekarstwo starka Starzikowi na wirusa dowała. Staszek sie pod pierzinōm wygrzoł, fest sie pod niōm wytropiōł, ale godnie wirusa przez to w legierze przez godzinę wypociōł. Rano mu jeszcze baba syropu na kuckani dwie łyżki do gęby dała, cebulę pokroła, cukrym zasuła, a na piecu do połednia niechała. Rano Staszka do ôdbywanio już baba ôblykała. Wirusa bez mala nimo, knobloch a cebula zadziałała, ale musi teraz dwa ząbki rano a wieczōr podjodać, a cebulę jeść dycki, gor jak z babōm bydōm rano śniodać. Smerdzi knoblochym a cebulōm po całej dziedzinie. I pierōn wirus tego niy zdzierży. Wartko wyginie. Ujec go gorzołkōm zabiōł, choć ciotka mu brōniła. Dziś zaczła kichać, chnet dwa sztamperle wypiła.